Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kito mari di ASEAN Mall. Hang hak ore Isle kito di จังหวัดปัตตานี. ASEAN Mall hari ni ado งาน ASEAN Mall, งานบุก majlis baru di ASEAN Mall ni ระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม Pak Rok Long Ile suk pak tigo ni, apo, adik kakok kito duk ko kawase ni, buleh mari jale di mari ni, ado denge menu, denge apo, denge booth, booth แต่ละอย่าง ni, booth การกิน apo, booth bare make, booth bare beli pakai, banyok. Mesti kito biso napok. Sebab sini bendo halal. Semuo halal semuo. Kalu kito biaso di negeri kito, negeri Thailand ni, gi ko พวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านกำลังอยู่นะคะในงานมหกรรมงานแสดงสินค้าฮาลาลอาเซียน 2565 ค่ะ Jago masuk pun tak ado keno bose, tak ado keno sabuk apo-apo, kato bendo ni buleh make ko dok, bendo ni buleh pakai ko dok, tak ado keno bose macam tu. Sebab apo hari ni, buat masuk ASEAN Mall ni buleh make belako. Bendo halal belako, bendo pakai, bendo make halal semuo. Banyok ke bare hak kat zon dale ni, ha ni kito try naik ชั้นวา tengok ni. Try naik ชั้นวา tengok. Ha, ni ชั้นวา pun ado zon make. Ha, zon make hak ni hak ore rumoh kito, ha, ado jua nasi, jua air apo, ha, ni zon bawoh ni. Banyok gapo? Banyok bendo booth hak Malay sajo. Ha, hak Malaysia, hak Malaysia. Apobilo kito tak ado biaso make, kito tak ado biaso gi Malay. Ha, kito buleh tahu jenih-jenih Malay make gapo rate. Ha, bahagie burger ko, bahagie ชา, bahagie บะหมี่ ko kan. Ha, bendo hak lek Malay sajo. Ha, booth hak lek dale zon, zon lek dale ni bendo hak Malay sajo. Ha, kalu piyo tak ado biaso make bendo hak Malay, ha, kito ko kawase ni tak ado biaso gi negeri Malay, buleh mari make sini, buleh mari try ni. Suk tepak tigo buleh repe. Ha, kito buleh mari, nok kecak gapo? Ha, biskut. Ha, biskit. Ha, sekuk, sekuk Malay. Ha, gapo lagi? Ha, kafe Malay. Ha, burger Malay, daging Malay. Daging bahagie gapo, lapih ไส้กรอก lapih ของแช่เย็น begitu. Ha. Lepah tu, oh, banyok. Ha, kito buleh nok wi ore kapung ko kawase ni, ha, buleh mari try, mari sendiri. Ha, buleh mari try tengok, mari try tengok sendiri, kito buleh tahu lalu. Oh, bendo ni, sayo biaso make, bendo ni, sayo tak biaso make. Ha, kalu mari sini, kito buleh tahu lalu. Oh, ini hari buko พิธี, ha, buko พิธี ado รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร pun mari buko พิธี hari ni. Yo buko mangan gi doh, tapi buko พิธี caro dio lah, buko พิธี buko hari ni. Ha, yo, lek male pun ado jugo. Ha, lek male tu sekat yo mano kito tak cerak jugo, tapi kito tengok zon lek lua ko sano ado jugo lah zon bare make lek lua hak tepak teh kito lah. Hak ni hak zon lek dale ni tepak teh hak Malaysia. Ha, hak negeri Malaysia. Ha, hak dale ni banyok hak negeri Malaysia. Ha, ni แขกผู้มีเกียรติ ni. Zon Malay, zon Thailand pun ado belako. Ore kapung pun ado belako. Ha, ore tengoh duk ko mari. Tengoh duk mari ramai-ramai. Ha, ni kito buat ni, yo wak MOU. Ha, MOU, negeri Malaysia nge negeri Sia kito yo ado apo, MOU สินค้าฮาลาล. Ha, siap doh sudoh. ซึ่งเป็น MOU แรกค่ะ ระหว่างสถาบันฮาลาล Sayo nok gi tara ni sajo nah. Lepah tu sayo nok gi jale. Ya, terima kasih kepada dua-dua agenda MOU di antara di dalam kegiatan kita ASEAN Halal Expo 2022, ya. Sayo sendiri gi tengok-tengok kalu ado peluwe sayo gi mano-mano. InsyaAllah, sekat ni sajo. อธิการบดีมหาวิทยาลัยปัตตานี ในฐานะประธานมูลนิธิบัยตุสสลาม Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ทั้งห้าส่วนที่มี sebagai Naib Presiden Hal Ehwal Antarabangsa dan khas sebagai orang panggil alumni Fatoni University, ya. أما بعد เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ ท่านมาธัญญา ไทยเศรษฐ ท่านผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย ดร. รอห์มาน กาเย็ม ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ท่านประจำแม่กงจี ท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์อิ่มจิต เลิศพงษ์สมบัติ ท่านผู้ช่วยอาจารย์ ดร. วรวิทย์ บารู ประธานคณะกรรมการบริหารห้างอาเซียนมอลล์ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี พลตำรวจตรีนรินทร์ บูสมัน ท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาล ผู้ช่วยอาจารย์ ดร. อัสมัน แปอาลี ท่านผู้บริหารศูนย์การค้าอาเซียนมอลล์ปัตตานี ดาตุ๊ฮาจี จามาน มูฮัมหมัด อามีน และท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามมหาวิทยาลัยปัตตานี รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยตัวแทนเข้าร่วมมหกรรมงานแสดงสินค้าฮาลาล 2565 ASEAN Halal Expo 2022 ในครั้งนี้ ปัตตานี อาเซียนมอลล์ Dan satu lagi, dia adalah gateway, pintu masuk. Ya, kalau saya ingat betul, Brighton. Masuk Brighton tu, Kelai Asia. Gateway, pintu masuk kepada Asia. Jadi, barang ini bagi Malaysia. Saudara Kittipat Traiphum, Managing Director. การแสดงสินค้าอาเซียนครบรอบในด้านการพัฒนา Juga, maaf ya.